Cha xôm cho anh coi cho. Ông chú nhóm ra, bậc cả, bọn to, cách chậm nạc ca, đi tệ vị thi, xã mạc ca to được tiết. Hồi chứ cách chậm phát đám, cứ xôm anh chơi anh lục. Đức Phá Rí là an nơi chú mua. Bọn lâm mơ để bàn chọt bậc cắn nâng ca vị phí ổng hẹt. To là hốt đọc chọc, xôm chơi anh. Khờ, rây sò. ដូចអះអាងថាប្រិយសរមិនមែនជាកន្លែងសម្រាប់សួរចម្លើយឬធ្វើទរណកម្មអ្នកទោសនោះទេទោះបីជាមានសាក្សីមួយចំនួនបានចូលស្របចំពោះការលើកឡើងនេះក៏ដោយក៏មានសាក្សីខ្លះទៀតបានអះអាងថាអ្នកយាមបានវាយដំឬជេរប្រមាថអ្នកទោសនៅពេលដែលពួកគេធ្លាក់ខ្លួនឈឺឬធ្វើការមិនបានល្អសាក្សីអូដែលជាអតីតអ្នកទោសនៅមន្ទីរស-២៤បានរៀបរាប់ ឲ្យដឹងថាទោះបីជាគាត់មិនធ្លាប់បានឃើញការធ្វើទរណកម្មលើអ្នកទោសដោយផ្ទាល់ភ្នែកក៏ដោយក៏គាត់បានដឹងថាមានបន្ទុកមួយដែលគេទុកសម្រាប់ឆក់ខ្សែភ្លើងអ្នកទោសប្រុសស្រីក្នុងពេលសួរចម្លើយសាក្សីម្នាក់ទៀតឈ្មោះសាក្សីភីបានព័ត៌មានអំពីស្ថានភាពរបស់មិត្តរបស់គាត់ដែលត្រឡប់មកពីព្រៃសរវិញត្រូវគេកោសក់ក្បាលអស់ ហើយស្បែកមានដំបៅរលួយដោយសារការឆក់ខ្សែភ្លើងការវាយដំនិងការវាយដោយរំពាត់នៅពេលសួរចម្លើយកកាសម្លាប់អំណាចក្នុងការបញ្ជាសម្លាប់អ្នកទោសជាង12,380នាក់ត្រូវបានគេសម្លាប់នៅមន្ទីរស-២១ដូចបាននិយាយថាពីដំបូងគាត់បានផ្ទេការទទួលខុសត្រូវលើការសម្លាប់ទៅឲ្យសាក្សីស៊ី ហើយចាប់ពីពេលនោះមកគឺហើជាអ្នកចាត់វិធានការចាំបាច់នានាដោយខ្លួនឯងផ្ទាល់ប៉ុន្តែបន្ទាប់ពីមានហេតុការណ៍មួយដែលមានអ្នកទោសម្នាក់ស្លាប់មុនបញ្ចប់ការសួរចម្លើយសុនសេនបានតម្រូវឲ្យដូចសម្រេចលើរាល់ការសម្លាប់ហេតុដូច្នេះចាប់តាំងពីពេលនោះមកគឺដូចជាអ្នកសម្រេចអំពីអាយុជីវិតរបស់អ្នកទោសម្នាក់ៗពីព្រោះថាដូចជាអ្នកបញ្ជីឲ្យសម្លាប់ បន្ទាប់ពីគាត់យល់ថាចម្លើយសារភាពមានលក្ខណៈគ្រប់គ្រាន់ហើយមិនមានអ្នកទោសណាម្នាក់អាចត្រូវបានគេដោះលែងនោះទេហើយការបញ្ជាដោយប្រយោលរបស់ដូចក្នុងឋានៈជាប្រធានគឺត្រូវសម្លាប់អ្នកទោសស្របតាមប្រព័ន្ធដែលបានបង្កើតឡើងនៅមន្ទីរស-២១សាក្សីឈ្យូបានបញ្ជាក់ថាគ្មានអ្នកទោសណាម្នាក់អាចត្រូវបានបញ្ជូនចេញពីមន្ទីរស-២១ ដោយគ្មានការអនុញ្ញាតពីដូចនោះទេគាត់ក៏បានបន្ថែមថាដូចរៀបចំនិងបញ្ជីឲ្យមានការសម្លាប់អ្នកទោសដោយចារពាក្យថាកំជាអសរកាត់របស់ពាក្យកំតិចដែលមានន័យថាសម្លាប់លើឈ្មោះរបស់អ្នកទោសដែលត្រូវបញ្ជូនចេញសាក្សី B បានអះអាងថាដូចនិងស៊ីជាអ្នកបញ្ជីឲ្យសម្លាប់អ្នកទោសនៅក្នុងបរិវេណមន្ទីរស-២១ គាត់បានរៀបរាប់ថា ដូចបានបញ្ជាដោយផ្ទាល់ឲ្យគាត់សម្លាប់មនុស្សម្នាក់នៅជើងឯកហើយគាត់ក៏បានយកដែកផ្លូវរទេះទៅវាយសម្លាប់អ្នកទោសម្នាក់នោះខណៈពេលដែលដូចនៅឈរមើលដូចអះអាងថាមិនដែលមានរឿងបែបនេះកើតឡើងឡើយដូចបានអះអាងថាការសម្លាប់អ្នកទោសអាចធ្វើឡើងតាមការណែនាំពីថ្នាក់លើហើយគាត់បញ្ជូនទៅអ្នកនៅក្រុមអង្គបជាអ្នកអនុវត្ត រូបឯកតាមការសម្រេចចិត្តដោយឯកឯងរបស់គាត់បន្ទាប់ពីបានពិចារណាលើកត្តាជាច្រើនដូចជាចំនួនអ្នកទោសច្រើនពេកកង្វះចំណីអាហារការភ័យខ្លាចជំងឺឆ្លងឬការភ័យខ្លាចការរត់គេចខ្លួនក្រៅពីការចេញបញ្ជាឲ្យសម្លាប់អ្នកទោសដូចក៏បានបង្រៀនផងដែរអំពីវិធីសម្លាប់សាក្សី B បានរំលឹកឡើងវិញជាពិសេសអំពីការប្រជុំមួយដែលក្នុងពេលនោះ ដូចបានផ្ដល់ការណែនាំថាវាយកនឹងដែកមិនងាប់ទេតតែអាក៏ទៀតជាទូទៅអ្នកទោសត្រូវបានគេសម្លាប់ក្នុងរយៈពេលមួយដ៏ខ្លីក្រោយពីពួកគេបានឆ្លើយសារភាពរួច
ប៉ុន្តែដូចបានទទួលស្គាល់ថាគាត់មានអំណាចក្នុងការពន្យាពេលការសម្លាប់អ្នកទោសមួយចំនួនដែលមានជំនាញគាត់បានពណ៌នីអំពីអំណាចនោះថាជាការអត់ឱនដែលធ្វើឡើងដោយថ្នាក់លើដែលតាមរយៈនេះស៊ីនឹងគាត់អាចទុកជីវិតឲ្យអ្នកទោសមួយចំនួនដើម្បីឲ្យពួកគេបន្តធ្វើការនៅក្នុងមន្ទីរស-21ទោះជាយ៉ាងនេះក្តី គាត់បានបន្ថែមថាពួកគេក៏នឹងត្រូវបានសម្លាប់តាមក្រោយដដែលដោយជិះមិនផុតខការសម្លាប់នៅជើងឯកដោយគិតអំពីស្ថានភាពនៅកម្ពុជាបន្ទាប់ពីការដួលរលំភ្លាមៗនៃរបបខ្មែរក្រហមនិងដោយគិតពីពេលវេលាដែលកន្លងផុតទៅគេមានការលំបាកណាស់ក្នុងការកំណត់ចំនួនមនុស្សដែលត្រូវបានសម្លាប់នៅជើងឯក ប៉ុន្តែតាមរយៈសក្ខីកម្មអំពីប្រព័ន្ធនៃការសម្លាប់នៅស-21បញ្ជីអ្នកទោសនិងបញ្ជីអ្នកដែលត្រូវសម្លាប់និងការសិក្សាផ្នែកឧក្រិដ្ឋវិទ្យាបង្ហាញថាមានមនុស្សរាប់ពាន់នាក់រួមមានបុរសស្ត្រីនិងកុមារត្រូវបានសម្លាប់និងកប់នៅជើងឯកទោះបីជាមានសាកសីមួយចំនួនបានបដិសេធថាមិនធ្លាប់បានឃើញមានកុមារនៅជើងឯកក៏ដោយ ប៉ុន្តែយ៉ាងហោចណាស់ក៏គេឃើញមានរណ្ដៅកក់សាបៗដែលមានឆ្អឹងរបស់កុមារនៅសេសសល់ដែរបញ្ជីឈ្មោះអ្នកដែលត្រូវសម្លាប់ដែលរកឃើញនៅមន្ទីរស-21បានបង្ហាញថានៅក្នុងខែកក្កដាឆ្នាំ1961បានមហាញថានៅក្នុងខែកក្កដាឆ្នាំ1967កុមារចំនួន167នាក់ត្រូវបានគេសម្លាប់នៅជើងឯកក្នុងរយៈពេលតែមួយថ្ងៃក្នុងអំឡុងពេលនៃការសម្ដែងឡើងវិញ ដែលបានធ្វើឡើងនៅជើងឯកកាលពីថ្ងៃទី26ខែកុម្ភៈឆ្នាំ2008ដូចបាននិយាយថាគាត់មិនបានដឹងអំពីវិធីដែលគេសម្លាប់កុមារនៅទីនោះទេប៉ុន្តែគាត់មិនបានបដិសេធអំពីការដែលកុមារត្រូវបានគេសម្លាប់នៅកន្លែងនោះឡើយសាកសីប៊ីបានបញ្ជាក់ថាគាត់ពិតជាបានឃើញដូចនៅជើងឯកដូចបានទទួលស្គាល់ថាគាត់បានទៅជើងឯកមែន តែទៅតាមរងគុតនាឆ្នាំ1977តាមការបញ្ជារបស់សុនសេនដោយបានបញ្ជាក់ថាគាត់នៅទីនោះតែ 10 ទៅ 15 នាទីតែប៉ុណ្ណោះអ្នកទោសត្រូវបានដឹកតាមឡានទៅជើងឯកពីឬ3ដងក្នុងមួយខែសាកសីប៊ីបាននិយាយថាពួកអ្នកទោសត្រូវបានគេដឹកតាមឡាន 2 ដែលក្នុងឡាន1មួយមានអ្នកទោសពី30ទៅ40នាក់គាត់បានបញ្ជាក់ថាដើម្បីកុំឲ្យអ្នកទោសស្រែកពេលដឹកចេញអ្នកទោសទាំងនោះត្រូវបានគេប្រាប់ថាផ្លាស់ប្តូរផ្ទះថ្មីបន្ទាប់មកទៀតពួកគេត្រូវបានគេដាក់ខ្នោះដៃចូលមុខនិងបណ្ដាឈ្មោះទៅរកឡានៅក្នុងពេលកំពុងធ្វើដំណើរមានអ្នកយាមពីរនាក់នៅផ្នែកខាងក្រោយនៃរថយន្តដើម្បីការពារកុំឲ្យអ្នកទោសលោតចេញ ពីរថយន្តបានយោងតាមសម្ដីរបស់ឌុចមានអ្នកយាមពី3ទៅ4នាក់ប្រចាំនៅជើងឯកនៅពេលសម្លាប់អាចមានវត្តមានអ្នកយាមរហូតដល់10នាក់ព្រោះចំនួននេះរួមបញ្ចូលទាំងចំនួននៃអ្នកយាមដែលដឹកអ្នកទោសមកមានក្រុមចំនួន3គឺកងពិសេសក្រុម FF និងក្រុម GG ដូចបាននិយាយថាអ្នកទោសត្រូវបានសម្លាប់ដោយប្រវិធីដូចគ្នាទៅនឹងវិធីដែលធ្លាប់ប្រើតាំងតែពីសម័យដែលគាត់នៅជាលេខាមន្ទីរម.13មកម្ល៉េះផ្ទុយទៅវិញដូចបានបញ្ជាក់ថាគាត់គ្រាន់តែដឹងថាអ្នកទោសត្រូវបានចងបិទមុខនិងចងដៃទៅក្រោយតែប៉ុណ្ណោះហើយគាត់មិនបានដឹងអំពីបច្ចេកទេសលម្អិតនៃការសម្លាប់ឡើយនៅពេលដែលរថយន្តមកដល់ជើងឯក គេបានជុំបញ្ឆេះម៉ាស៊ីនភ្លើងហើយអ្នកទោសត្រូវបានគេបណ្ដើរឲ្យចូលទៅក្នុងផ្ទះឈើមួយបន្ទាប់មកទៀតអ្នកយាមបាននាំអ្នកទោសចេញក្រៅម្ដងមួយម្ដងមួយដោយនិយាយទៅកាន់ពួកគេថានាំទៅផ្ទះផ្សេងមួយទៀតអាយឈរនៅខាងក្រៅនិងកត់ឈ្មោះអ្នកទោសទៅក្នុងបញ្ជីមុនពេលដែលពួកគេត្រូវបានបណ្ដើរឈ្មោះទៅរណ្ដៅដើម្បីសម្លាប់ សាកសីជាច្រើនបាននិយាយថាអ្នកទោសត្រូវគេសម្លាប់ដោយប្រើដំបងដែកដែកផ្លូវរទេះ
nâng bầm bông tít đào vi trăng cành chẳng cỏ bần to mộc tiết nẹt tô trời ban kê tùm lẹ tới khnông rộn đào bần to bị trời ban đắc nát đại trần nâng vẹt pu rư à cỏ cai pi ca bờ hai chỉ vật ban mình chọt nẹt diêm ban cai đây đang bay cọp rộn đào ca sầm lấp khnông trung tri thông chỉ trần tùm nâu chỉ ban cai lang phong đài nơi trường ảnh đôi ban này dây thả sơn sen nâng chê ban mình chia quạt ai bên chu nẹt tô đòi trần đại chọp khum nơi mình tì soi mà phơi muối tây trường ảnh đang bay sầm lấp khnông pê buôn đón khóc khóc nỉa ca sầm lấp đòi trần bẹp nỉ tây ban sầm rạch lạng đại dương tây lơ phiếp trăm bách nơi đầm rơi ca tì gần lạnh sầm lấp đã nẹt tô thamay chỉ trần đại tước chặt bản đôi ban từ tước qua thả ban mình chia nâng ban riêng trăm ca sầm lấp chia chốt trăm nuôn pi đòn tam sầm đây là bọc quạt ca sầm lấp nơi khnông trung thì thông chỉ trần ban ca lạng tam mình chia đại quạt ban từ tước nâng ban mình chun mình to từ ao nhẹ cầu bằng quạt là bọc quạt vừa đại miên ca suy trầm lao chỉ môn nổi lòi đôi ban mình chạy thả miên trầm nạp to đây là bọc quạt nơi lớp bên chi nè tô môi trầm nuồn nơi lớp bên chi môi nu quạt ban thuê trầm nạp thả pu ff vi chào ai mọt ngay tì sam sấp hai u dập hiếc năm mà quán bằng buồn rồi chất sấp bằng bảy đôi ban bình dồi thả ní chia cả đời này ní ca sầm lấp chỉ trung tri thông đại thưa là không lẽ khăn áp bị sệt mũi con tai quạt mình bàn trăm ông pi chấm nuôn nơi chôn đồng ruộng nội tề nơi lớp bên chi mũi xây tiệt đại miên chấm mũi nẹt tô chấm nuôn mà phơi bằng bốn nẹt quạt bàn trà thả sna su bốn nẹt cai bị ní vì chảo đôi ban này dây thả cai một tiệt nơi không khai thân nụ chấm nam mà quan bằng bốn rồi chất sắp bằng bốn chất sắp bằng bấy nẹ tô pro hai chia bây rồi nẹ mọc bì phung phía bộ bì tại trái kê chào thả bàn bác bao pro chăng trái bàn kê bình chung tới trường ai hai trái bàn xâm lạp tại mà đòn quát có bàn bàn thaym thả nơi thay tì bì rưu tì bây khai mẹ kera chân nam mà bọn bằng bốn rồi chất sắp bằng bốn chê bàn bàn chia quát ai cầm tích nẹ tô thằng ơ nơi mình tì so mà phầy mùi đôi chân này, mở nước ra hai chia vì rồi nè, trái ban kê bình chung tới trường ai hai xâm lạp chào tam xâm đây là bọn đôi bọn to bị bất tất cả nước mở miên ca xâm lạp chia trung trí thông nào mùi tiết là trái ban thơ lai mùi tỷ xạ xây ở cứ chia xạ xây để bàn khơi ca xâm lạp trung trí thông trong cái này bài tập này hai bốc cổ đó tây xanh tiết rõ bọn một tí so mà phây mùi có bán đăng ông bí bật ca ní phong đài đức bán tự tư sqo thả miễn mô nụ bí bật hết đại trị chôn đồng khu nơi ca xâm lạp chi trung trị thống lực trong khỏi ní cứ chôn chết Campuchia nâng tỷ hiên Việt Nam cơ ca xâm lạp nơi tù sảnh đức nâng xa xây xanh tiết bàm prap ở đằng thả thu bây chìa chương ai bà khai thì chưa cần lại bị khiếp đo xâm khăn có đói có ca xâm lạp nẹ tô xâm khăn môi chùm nuôn đôi chìa K A T đằng B prom tiàng chôn bò tê nơi tay bàn tó khnông bạc rời viên khẳng khnông tù sảnh rư nơi chất nụ đỏ đài hoa tàng đài miên nơi khnông xâm nồng rương có bát bằng hành thả miên rộn đai cóp xa sắp chì trần nơi khnông nâng nơi chùm vinh tù sảnh tam ca này nôm rô bọt nạ lớ đức bàn ao kê thọt rút xa sắp nẹ tô xâm khăn bàn tốt bì ca xâm lập rút thọt tàng ni trái ban dốc thua chì phó tàng đàm bây bình chạy bàn thả nẹ tô tàng ni mần trái ban bảo lệnh rư bàn rút kịch luôn đức bàn này dây thả quát chăm cho bàn nát thả bàn thọt rút xa sắp nẹ tô bây rút cử Y A nâng thị nơi khnông chân nam mà bọn phòng bốn rối chất sắp ẩm bấy chôn bò là tên bốn nẹ trái ban kế đất chàng ruo chi môi nâng sầm bọ càng làn nơi chân lo mà hai vị thầy mai sinh tống nâng sầm cắt băng tùm phần chê tùm nông chị ban mình chia đất ai thôi chàng ná cộng ai kê rau khơi xạ sạp chôn chàng nụ xạ xây y trái ban kế prap ông pi hai cá ni
Bọn tay, mẫn ban khơi tòa phân hệ nội tế. Xã xây, ơ, đại trí ả tây tạ nệ dìm, nơi mẫn tì xoay mà phây muối. Ba này dây thả. Nơi khổng chân nam, mà bọn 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 rơi chất sắp bọn bọn, mà bọn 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 rơi chất sắp bọn bọn, rưu mà bọn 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 rơi chất sắp bọn bấy. Quát ban khơi nhẹ tố, bọn tế mà nhẹ, trái ban kế đọt chàng ruột. Đại bọn xâm bọ con lan, bẹt nơi chung vinh có. Nơi lưu phơi bọn bãi vọt tù tùm bùng. Nè tố mùi chùm nuôn, đại chọc khôm nơi mần tì xo mà phây muối. Bàn sắp bọn tốt bị cụ bẹt, bàn bơm dâu chiêm, không chùm nuôn đọt chẳng. Xa xây y, bàn á áng, bạp nẹ sớp ổng kê thả. Miên mần nụ, mần tách chiêng, mùi bọn nẹ tê. Đại trái bàn xâm lạp đại vị thí nì. Đại cú bình chạy thả, kế bôm chiêm nẹ tố bì mà phây tờ xam sập nẹ, nơi riêng rõ bốn tờ pram tháng ngày mà đòn. Xa xây chú, bàn bạp ai đăng thả. Xì, bàn bình chìa quốc, ai thư bình chìa chmua nẹ tố tàng lái. Đại trái bàn xâm lạp tam vị thí nì, chùm nuôn bì lực. Lực tì mùi, quốc bàn sông, bàn chùm nuôn bì nẹ, nâng lực tì bì bàn buồn rư pram nẹ. Nơi khăn xâm nông rướng, miền bình chí chmua nẹ tố, đại trái bàn xâm lạp tam vị thí nì. À tây tạ, kru bẹt, nâng bình tì xo vào phầy muối, nâng xa xây, S. Bàn á áng thả, miền bê mùi nu, quát bàn bà tè khơn chìm, bì xam sấp tới xa sập lọc. Xa xây y, bàn riêp rọc bình chạy thả, kế bông chìm bì nẹ tố mẹ mẹ, bì buôn, tới bàm lọc. Đại, bàn tốt bì bông ruột, phư ai nẹ tố, lấy đằng khuôn. Nâng nơi xa đằng hàm đập đập. Quát bán bằng thàm thả. Bê nô châm khơi anh chẳng. Châm miên cao rừng thốt chì khlăng. Châm bố rụ khnhóm. Bê thuê tư rô nợ cám. Khnhóm mần xây rừng thốt tể. Ta ca đại bôm chìm nâng. Cư khnhóm vi rừng thốt bê. Khnhóm nơi chọn chăm ra hốt ạch lịch. Riêng bằng chìa nâng. Bằng tách rơi mọc. Nẹ tô tay tài sạp. Hai tiếp nghiên lan cho một đặc dục xạ sắp tới trường ảnh. Phó tăng bán bằng hành thả, chiếm đại kế bôm bán bì nẹ tố. Trái bán kế bình chùn, tới tam bán đa môn tì bẹt nền nìa. Xạ xây y, bán bình dô bạp nẹ sớp bằng kế thả. Kru bẹt nơi môn tì nụ, bán bằng hai bạp quạt thả. Chiếm nâng dục tới bẹt, đập bằng bơ mê xá, nâng bẹt môn ý vùng. Xạ xây ai, bạn đăng bị cựu bẹt xem tiết. Miên cá bông chiếm bị nẹ tố. Tại ai bẹt kháng cầu. So mà phải mùi. Xa xây thì. Đại ở tay tạ nhẹ dìm. Nơi một tí so mà phải mùi. Trái bán kế bạp thả. Miên cần lái chân châm chiếm. Nơi cần lái mùi. Hay thả sạc sẵn. Nơi kháng cá cục tù xa lạnh. Đức bán bác đề xài thả. Quát mặt bán đá tu nơi tí nà mùi. Không xa cảm ạp hiếp này cả bông chiếm bí nẹ tốt nụ tế. Tại tốt chí giang nà có đói. Cốt, có mình hiên bạc để xa thả. Mình miên cả bông chiếm bí nẹ tốt nơi mình tí so mà phải môi nụ lời. Cốt ba này dây thả. Phật sân bạc bất chí miên cả bông chiếm nơi mình tí so mà phải môi mến. Cứ miên đầm nọ tăng tay bí bê đại bí. Nơi chiếm bạc thiên mộng là. Nông ẩm lòng bê này cả xua dốc chầm lái cõi cõi một tiếng. Được, nơi tại bạc đề xài thả, nẹ tố nơi mình tì xo mà phây muối, mình trái bàn kế bông chìm lại. Còn tại, nơi tại đã xa chùm hào thả, mình thua bàn đăng ông bì tổng vương này tế. À tây tạ bộ cổ lực mình tì xo mà phây muối khá, bàn á áng phong đài thả. Khmê trái bàn kế xâm lập, nơi khăn ông bạc rưu vế nơi mình tì nì. Xa khay cam xem bàn bằng hành thả, côn, rõ bò nẹ tố, trái bàn kế bông bay chân bì ở bông mặt đáy. Xâm lập nâng cóp nơi ti tăng kháng trường cục. Vị thi nơi ca xâm lập mùi, đai tùm nông, chia trái bàn kỳ bà, làm bây xâm lập cục mà tàng nụ. Cứ, cá bó tùm lẹ phụ kê, mốc bì chuan tị bấy nơi ả kia, làm bây bằng bạc co tài mà đòn. Nhất tự chân bút nẹ, đai mốc bì con vô thiê mùi, đai đứt chạm bàn tha chmua, dơ bằng bầy. Có trái bàn kê xâm lập, khói bì ca xâm lập chỉ trung trí thông trong khói. Tại thuê lãng ca bì thay tì bì, rư tì bầy khai mẹ kà rách nam mà bọn bòm bùn rơi, chất sắp bòm bùn đài.
ដោយបានធ្វើការបញ្ជាក់ថាយុទ្ធជនទាំងនេះត្រូវបានសម្លាប់ដោយអ្នកសួរចម្លើយម្នាក់ឈ្មោះ ផ្នែកទី2ការកំណត់ប្រភេទបទល្មើសការស៊ើបអង្កេតបានបង្ហាញថាទោះជាដូចមិនមែនជាមេដឹកនាំជាន់ខ្ពស់នៃរបបកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យក៏គាត់អាចត្រូវបានចាត់ទុកថាចូលក្នុងប្រភេទនៃអ្នកទទួលខុសត្រូវខ្ពស់បំផុតនៃឧក្រិដ្ឋកម្មនិងការបំពានបំពានយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរដែលបានប្រព្រឹត្តក្នុងចន្លោះថ្ងៃទី18ខែមេសាឆ្នាំ 1979ដោយថ្ងៃទី6ខែមករាឆ្នាំ1979ដោយផ្អែកលើអំណាចឋានៈឬក្រមជាផ្លូវការនិងប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពរបស់ខ្លួនក្នុងឋានៈជាលេខាបន្ទាប់មកក្នុងឋានៈជាអនុលេខាបន្ទាប់មកជាលេខាក៏ដូចជាតាមរយៈការចូលរួមរបស់គាត់ដោយផ្ទាល់នៅក្នុងឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរស-21ដែលជាមន្ទីរសន្តិសុខគ្រប់គ្រងផ្ទាល់ ដោយគណៈកម្មាធិការមជ្ឈិមបកនៃបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដោយផ្អែកលើអង្គហេតុដែលបានរៀបរាប់ខាងលើមានភស្តុតាងដាក់បន្ទុកគ្រប់គ្រាន់ក្នុងការបញ្ជូនការងឹតអ៊ីវហើយដូចទៅអង្គជំនុំជម្រះចំពោះបទល្មើសដែលមានចែងក្នុងច្បាប់អវតកនិងច្បាប់ពាក់ព័ន្ធជាធរមានក្នុងឆ្នាំ1976ក៏ឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិ ធៀបសំទូទៅមន្ទីរស-21ត្រូវបានបង្កើតនិងផ្ដល់នៅអំណាចយ៉ាងពិសេសដើម្បីឃុំឃាំងអប់រំកែប្រែឬកំទេចចោលអ្នកប្រឆាំងនយោបាយពិតប្រាកដឬអ្នកដែលត្រូវបានសន្មតថាជាអ្នកប្រឆាំងនិងអ្នកកាន់អំណាចរបស់បកកុម្មុយនីសកម្ពុជាដែលបានដឹកនាំប្រទេសក្នុងអំឡុងពេលនៃអង្គហេតុនោះ ឧក្រិដ្ឋកម្មជាច្រើនដែលបានប្រព្រឹត្តជាបន្តបន្ទាប់នៅមន្ទីរស-21បានបញ្ជាក់ថាការវាយប្រហារមានលក្ខណៈជាហោហែនិងរៀលដាលលើអ្នកប្រឆាំងទាំងនោះដែលនិយមន័យនៃពាក្យអ្នកប្រឆាំងបានវិវត្តជាប្រចាំអាស្រ័យលើអ្វីដែលបកចាត់ទុកថាជាការគំរាមកំហែងមន្ទីរស-21បានដំណើរការជាអង្គភាពយោធានិងនយោបាយ ដែលមានបេសកកម្មពីរគឺរីការដោយផ្ទាល់ទៅថ្នាក់លើបំផុតរបស់បកនិងឃុំឃាំងអ្នកទោសដែលភៀសច្រើនជាជនស៊ីវិលស្របតាមន័យកំណត់ក្នុងច្បាប់អន្តរជាតិអ្នកទោសទាំងនោះមកពីគ្រប់ភូមិភាគនីមួយៗអង្គភាពរដ្ឋបាលនិងអង្គភាពយោធាផ្សេងៗទូទាំងប្រទេសកម្ពុជាតាមរយៈទួនាទីដែលបានអនុវត្តនៅមន្ទីរស-21 ដឹកបានដឹងអំពីគោលបំណងនៃមន្ទីរនេះហើយតាមរយៈសកម្មភាពរបស់ខ្លួនដឹកបានចូលរួមដោយស្ម័គ្រចិត្តក្នុងការសម្រេចគោលបំណងទាំងនោះបើទោះបីជាមានការទៀនទាឲ្យបង្ហាញថាឧក្រិដ្ឋកម្មប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរស-21ជាឧក្រិដ្ឋកម្មមានទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងជម្លោះប្រដាប់អាវុធអន្តរជាតិក៏គេអាចមើលឃើញយ៉ាងច្បាស់ថាអំពើដែលរួមចំណែកក្នុងការវាយប្រហារខាងលើ ត្រូវបានប្រព្រឹត្តច្រើនដងខណៈពេលដែលចំនួនជាមួយប្រទេសវៀតណាមកាន់តែតានតឹងឡើងក្រៅពីការវាយប្រហារដែលអាចត្រូវបានរកឃើញថាប្រឆាំងនិងប្រជាពលរដ្ឋទាំងមូលនោះប្រឆាំងនឹងប្រជាពលរដ្ឋកម្ពុជាឧក្រិដ្ឋកម្មដែលត្រូវបានប្រព្រឹត្តនៅមន្ទីរស-21បង្កើតបានជាការវាយប្រហារមួយដាច់ដោយឡែកដែលមានលក្ខណៈទូទៅនិងជាប្រព័ន្ធ ប្រឆាំងនឹងជនស៊ីវិលដែលត្រូវឃុំខ្លួននៅក្នុងមន្ទីរនេះដូច្នេះអង្គការឧក្រិដ្ឋកម្មខាងក្រោមដែលមានចែងនៅក្នុងមាត្រា5នៃច្បាប់អវតកនឹងត្រូវបានកំណត់ចូលក្នុងប្រភេទបទល្មើសខាងក្រោមតាក់ទងនៅមន្ទីរស-21ដែលបានប្រព្រឹត្តនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌនៃការវាយប្រហារទូទៅឬជាប្រព័ន្ធនៅមន្ទីរស-21ក្នុងចេតនាប្រឆាំងនឹងជនស៊ីវិល ដែលមូលហេតុនយោបាយនិងបង្កើតបានជាឧក្រិដ្ឋកម្មប្រឆាំងនឹងមនុស្សជាតិស្របតាមនិយមន័យ
Crown Chap, Tum Dim Tum Lop, Andra Chit, Dinajit Horomian, Crunchnam upon Bumuroy, Chetsapram. Kabat Bundanikir. Bokul Chichran, Dragban Kum Kang by Chitana, Noman T. Song of Paymoy. Kachap Krun Poke, Pumin Mul Hatram Trug, No Mul Tanchap Day. Bantam Lenny Tit. Neto Tangu, Dragban Dog Hope, no Sipchi Mulatan, No Cheer, Sip. The two band car two them nung and pre mool height in the catch up clun puke. Mean potang now moid that behind tire. Mean proponch map, root of laka in the Cambodia, known to lock, high teed up on pearl, camisa, chnam upon bumburoy, chips a pram, nung high tea promoy, camic garage nam upon bumburoy, chips a prambun lie. Mean cat in near, night nitate with tea now moy, two cheer, nitate with tea at the bar, root nitate with tea to laka. Time project me, net to tango. I taught to Brachang, Nunca Kum Kang, Clun the Bopu Kilai. Catfu, I take it is a call. Net to Mojum Noon, Nemun T saw a pay moy, Nung, Pray saw, Trake on Kam by Turka. Crop to the Pip, Nakaru Night of Bopu K, Treban Jim Kam, Yang Tang Rang, Nung, Treban Chatuk, Chiba Top like Mook. Đại trai bằng hai thà, đại trai bằng hai, tam là chẹt cá cầm rớt cá ba há, nâng cần lái ruột nở, cá chắt vị thiên là cá tụt sắt, rư thôi phụ kê nhồi nhớt nâng cá ruột kịch, nâng tam là chẹt cá ăn vót đại nom ai phụ kê bờ chôm nâng ẩm bơ khổ khẩn, chỉ là tập hoa nơi ẩm bơ tầng ni, nẹt tô trai bán đỏ hâu nơi sợi dây phết là bao phụ kê, từ rất là cảm. Neto, no monte saw my pay moy, pitch run. Like trade ban sujum lie, the two wrong, can sujum lie, time robe co co. Like trade ban prepared by Chetana, Ninchi run, look turn sa. How chin yuk nyop, we teeth and me, but now I mean robo, rahot da rubin kai, then play jet hunt no. We teeny, trade ban rip jum lie, non covum long, jet lap, that boy promote your poor mean, jum lies out of here be netto. Person bar, mean car team tea behind her. Charay, nay you crack the camp and no, bam proper, no clon car and a ward tunity, chip like car of Bakloon, go mean part time behind her, poke bam proper, umpert and no, no tunity, play car, look bam come not, clon regenerate some porn, pine hard rush bar lohmoy. Carum low play paid. Port tang, nay mean the clon some numbering, bam behind her. Yang hot na, mean cut a day mui, naka, soap and joel, knong product paid by Bunkham. That drug band proper, no munti, song of pay mui. No good cut a day, die net, switch a lime net, ban joke chur. The soap knong product paid net to choose a train net. Loose kid. Book a look, no munti, song of pay mui. Ban McCoy, mean cars and lap net to chitch round, but stall, root out for a jowl. Không cả đời này chỉ chẳng, nhà tôi trai ban sầm lấp đòi chết tận á, đòi vị thi khóc khóc nè. Không cả đời này xây tiền, tôi bây chỉ cha đấy ai minh chết tận á sầm lấp, có phụ kế đằng thả, tung vơi rồi bỏ phụ kế, ai bắn đá ai nhà tôi sầm. U ti ho nơi pe phụ kế vì đám rưỡi thuê tiền nông cam lên nhà tôi. Ca sầm lấp đồng kiều, lẽ khăn này ca đồn nở, đại trai ban ăn ở vót trong phu nhà tôi nơi mình ti so mà phải muối. Trai ban rip jump line, and bay to a young na, bongko, I mean car slap. Lack ham the car of night and knee, crop and chop on die, chee at, car bong out the hair, come whack half clams and curse some srop. Car some lap by coach map, name at totum noon, natum noon, lurpy, that pee pond, bay roy pats of net. Dab but now more pee car some lap, really lack ham the car of no. Bangkai ban chia ca sầm lấp rung kia này chun sì vờ. Ca sầm lấp rung kia ní, trai ban bằng hai tam dễ ai kể xa. Rư sạc cây cam chỉ tràn, prom tiếng sạ sáp chỉ tràn. Đại trai ban đầu khơi nơi nông rồn đại ruộng. Ca thuê tiền, ca thuê tốc bốc một nình. Ca xếp xua ban bằng hai thả. Nẹt tô nơi mình ti so mà phải muối. Trai ban đỏ hốt nơi sứt chia mù than đã bọc quần kế. Không nước miền. Sức rung riêng mình chỉ vật, sức mình sẽ đầy phiếp, sức mình sẽ vắt tập phiếp ổng cổ, sức tổ tụ ban ca chùm nôm chùm rẻ, bảo cọp đại dịch tịch thóa,
nâng xe rây phíp đại hà. Sớp chế mua là than tàng nít trái ban đỏ hốt, rưu bằng biên chắp bí bê đại bộ kê trái ban chắp khuôn, nâng âm lòng bê chọp khủng khẳng. Rùm tàng bê xuôi chùm láo, bê có sang khuôn, hai rõ hốt đào bê xâm lạp. Nhà tốt trái ban đỏ hốt nơi sớt tàng nít, đại mũ là hết tốt sản nạc nơi dô bái, bất ra cọt, rưu tam ca xoan đồ mọt rồi bỏ bộ kê. Rưu ca bà chăng tới nâng nẹ căn ẩm nát nơi khu nông bạc của mình đi cầm bị chìa. Nẹ tầng nụ trái bàn không khen đau bằng bì bằng biến. Trái bàn thư ở tầng chí sẽ có nâng chí chân đông khuôn nơi ẩm bơ tự đồn nạc cắm cả cắp xâm lập ẩm bơ ẩm nụ sọp xanh xanh. Đức bàn đăng ẩm bì côn dô bài rưu ai tầng nì đai mình tì xo mập hay mối bàn ở nợ vọt. Hai chế tà nà rà bọc quạt nơi khu nông ca bỏ bớt sọp tam nụ dô bài nì. Trái bàn bằng hai tam là dịa ẩm bơ bọc quạt. Mục đầm này đã quạt bàn cán nơi mình tìm ní. Thả nạ rà bọc quạt chia sẻ mái chức bạc của mình đi Campuchia. Nâng tùm nẹ tùm nâu rà bọc quạt chứ mùi thả nạ đặc nôm rà bọc bạc. Ẩm bơ ạm nụ sọp xanh xanh tiền. Nẹ tù nơi mình tìm xo mập hay mùi. Bàn tử tù rông nơi ca bác bó đào rụp đường cái nâng phơi chất. Đại bọn đá mọc bì ẩm bơ ạm nụ sọp. Đại bố kê từ tù rộng, nông nông rùa miền. Các mẹ bắt đầu áo, đào chế tà ná, nâng ả hạ cực rõn. Bác đi khá ả nà máy, các phía ba chùm ngư xóm rùm. Nông bê chọc khủng kháng, nẹ tốt trái bàn vị đòm. Nâng bỏ cháu múc, tới nâng ca rứt bất đọc tầng rừng. Hiếp thương thương ngờ, đại từ tù rộng, chi lạc nạ rùm. Rư bọc cố, thư áo nẹ tốt xoay cầm láng chất, ọc đầm láy. Nâng, ọc lẹ khả nạ chìm nô xuyên. Tiếng lý chí sản phẩm hiếp đã thưa ai phụ kế thất nâng nông ca phẩy khá chỉ nịch. Khó, ca bằng biên giang thôn thương ngờ lưu án ốt xử nhá tì trong dân áo cho thay tì đập bì khai xảy hát cho năm mà bọn bộ rối xa xếp rộng buồn. Thiếp xóm tụ tử. Ấm bơ hăng xa dô thị ốc bàn lai ốc rời dạp bê vệnh rồi viên con cầm lãng bảo đạp ở bột rồi bọc Campuchia và chế thập tay. Nâng Việt Nam và tụ lãng nông chân nằm ở bọn bộ rối chất sập rắm. Hồi căn tài tàn tầng lãng dàng hội nà đo thang ngay tìm bộ mối khai mẹ cả rá chân nằm ở bọn bộ rối chất sập bộn. Nâng làm lòng bê nụ chơi sắc nâng chân sĩ vô Việt Nam rộp rối nẹ trở bàn chập khuôn nâng bằng chân mốc bằng tì xo mà phẩy mùi. Mà nụ chân tràn tiết đại mê đực nông Campuchia chào thà chìa kinh Việt Nam rư chiếc xa sở lai Việt Nam. Trái bàn chấp đặc khung kháng phòng đài. Phía trái nơi nhà tôi tiếng ni, trái bàn bình chung, bì xa mô rập phùm bởi dứt, tôi muốn tì xo và phây mùi đập toàn. Cả trái xa rập hiếp trái trái nơi bàn nhà tôi tiếng ni, đài tôi tui bàn mọc bì kà thuê tư rôn nạc cắm. Nâng, đài trái bàn xa xe đòi đầy, rưu thó túc, bàn bằng hành, ông bì kà, xếp kà, dô thiền. Rưu có trái bàn chạc tam bì xụ, hai trái bàn bọc phùm sai. Đói tháp bàn phê ca rồi bọc bạc của mình ở Campuchia. Không có bầm nóng. Đã chịp nạch mùi nơi dụt xác khô xin à dụt thiệt. Tam rời dạng tư nơi tì rồi bọc quạt nơi bần tì xo mà phầy mùi. Đại án ở nhát ở quạt tiện tông chịp rồi chấm. Chịp mùi mê đặc nôm nơi dụt bái nâng dụt thiệt nơi rồi bọc nút. Đốt bàn đăng dành cho bà thả. Ủa kết thật cam đại bàn bọc rớt nơi bần tì xo mà phầy mùi bàn khát lăng. Nơi khu nông bạc ở bọt nơi chùm lúc bảo đáp ở bốt ổn trả chiếc chứ mùi bảo tế Việt Nam. Nâng bảo chăng nẹ đai mình quam trâu rồi bọc Campuchia và chia tập tay. Rư nẹ đai chiếc phía kỳ bạc đợt bạc nơi chùm lúc. Đối chứ này, ông bố khách kháng kháu đại bàn cầm nọt. Châu khu nông bảo phết bảo lửa mơ đại miên chay nơi khu nông mít ra bảo mối. Nơi chứ bắp ổ bơ tờ có. Bằng cách bàn chứa ca bằng biên giang thôn ngờ lơ án ụ xử nhà tì không dừa nào. Cho ngay tí đập bì khai xảy hà cho năm mà bọn phòng buồn rơi xài sắp phòng buồn. Vì bố thả, ông bơ tế nụ trái bàn bảo bớt. Nơi khu nông bạc đi bọt chùm lúc bảo đáp ở bột ăn trận chiến. Nâng bảo trang chân đai từ tụ bàn ca cả bìa. Cha rây có bàn đăng phòng đái, ông bì ca lạ tế xạ. Ông hét đai bằng coi chùm lúc. Nâng thả nạ chì chân đai trái bàn ca bìa. Đai bà tự ai nệ tàng nụ. Cả không kháng chân sĩ vô đòi khỏi cho bạp. Chân sĩ vô Việt Nam chiêng mùi rơi nè. Trái bàn không kháng nơi mình tì xo mà phải mùi.
Khmien phiep khok khnia lai rovieng chun civil Vietnam ning neak to phsei phsei tiet. Pol keu puok tieng oh trou ban do hout neu sit serai phiep robos puok ke daoy bompi bompien. Ka do hout daoy chetana pi chluy sak ruy chun civil neu sit totu ban ka kat to daoy yuttathor ning tieng toat. Yang hout na chun dai totu ban ka ka pia chomnuon 400 neak trou ban do hout daoy chetana No sit to two ban car vintage high by the laka at Nakate, Nung Igerid. Both the bank of not, Nung Anusinia, the crowns the nail, Chnam of Pompomboroy, size up from Boon. Nung Chippy say, sit, track bank tunum nung, Knong Rajap pay some srob, and pick Balamur, die chop for can to look okay. Sit, man track bank that to, cheers at Mohap hip. Sit to two ban car car pier. Tam cô ca đi sang nội cô là hiệp, rư sức từ tu ban, cả ban tiệt tu đây từ là cam miên sự mặt cảnh, cả bằng co đây chết na ở miên ca chịu chấp thuận ngờ, chốn từ tu ban ca ca biết tầng ní, từ ban đã ở bờ châu mốc đây chết na, từ nâng ca chịu chấp lời cái, rư lời chết thuận ngờ, đây sa âm bự âm nút thoa đại ru miên, cả mình đào ao đào chết na. Nếu mà hộp à hạ cực rõn, bác rì khá nà máy, nâng cáp chia ba chùm ngữ đòi xóm rùm. Nẹ tố trái bàn vi đòm, nâng đạc ai bà châu mốc, nâng ca rất bất đò tăng răng, nông âm lòng phê nây ca khủng khẳng. Phiếp thôn thơ ngâu nây sàn phiếp rùm, rư sàn phiếp đạch đòi lại, thơ ai nẹ chốc khủng khẳng, thom thoi cầm lang chất, ọc đầm lại, nâng ọc lẹ khả nạ chìm nụ xuyên. Tang ni chi sthan phiep dai thveu oy puok ke sthat neu knong ka phai khlach chinich ka thveu tironakam rue ka thveu bap daoy amanusthor knong pe su chamlai bokkolak neu monti so 21 ban bongko daoy chetana oy mien ka chu chap rue ka rong tok phleu kai rue phleu chot daol neak totu ban ka ka pia ka prop prah vithi tang ni knong pe su chamlai keu mien ko bomnong tien yok ចំឡាយសារភាពដែលអាចឲ្យដឹងអំពីព័ត៌មានយោធាឬអាចគ្រប់គ្រងដល់យុទ្ធសាស្ត្រឃោសនារបស់បកកុម្មុយនីកម្ពុជាបុគ្គលិកមន្ត្រីសម 21បានបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសផ្លូវចិត្តធ្ងន់ធ្ងរនឹងការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពរបស់អ្នកទោសឬឲ្យពួកគេស្ថិតនៅក្នុងស្ថានភាពដែលអាចកំណត់បានថា ជាការប៉ះពាល់ធ្ងន់ធ្ងរដល់សេចក្តីថ្លៃថ្នូររបស់មនុស្សជាតិការធ្វើមនុស្សឃាតដោយចេតនាបុគ្គលិកមន្ទីរស-21បង្កដោយចេតនាឲ្យមានការសម្លាប់ជនទទួលការការពារយ៉ាងហោចណាស់400នាក់ដោយផ្ទាល់និងដោយប្រយោលតាមវិធីសាស្ត្រផ្សេងៗកបាត់ឧក្រិដ្ឋជាតិ ដែលបានកែប្រែដោយសារដីការបស់អង្គបរិយជំនុំជម្រះនៅអំពើជាក់លាក់ដែលបង្ហាញតាមកិច្ចស៊ើបសួរក៏បង្កើតជាបទល្មើសនៃការធ្វើទារុណកម្មដើម្បីឲ្យឈឺជាខ្លាំងហើយធ្លីប្រាប់ព័ត៌មានផ្សេងៗដែលមានប្រយោជន៍ដល់ការប្រព្រឹត្តឧក្រិដ្ឋកម្មឬមជ្ឈមកម្មណាមួយក្តីនិងបទមនុស្សឃាតកិត្តិកម្មជាមុនអនុលោមតាមច្បាប់ជាតិ បលមឺទាំងនេះត្រូវបានកំណត់តាមមេត្រា506មេត្រា601នៅមេត្រា606នៃក្រមព្រំដែនកម្ពុជាឆ្នាំ1956ខទម្រង់នៃការទទួលខុសត្រូវការប្រព្រឹត្តដូចបានធ្វើទារុណកម្មដោយផ្ទាល់ឬប្រព្រឹត្តអមនុស្សធម៌ចំពោះអ្នកទោសនៅមន្ទីរស-21ហើយអំពើនេះ ត្រូវបានប្រព្រឹត្តក្នុងឱកាសដាច់ដោយឡែកពីគ្នានឹងតាមរយៈមធ្យោបាយផ្សេងៗដោយបានរៀបរាប់ខាងលើត្រូវបានកែប្រែដោយសារដីការរបស់អង្គបរិយជំនុំជម្រះដូចមិនត្រូវបានចាត់ប្រកាន់ពីទម្រង់នៃការទទួលខុសត្រូវលើការប្រព្រឹត្តបទទរណកម្មក្រោយច្បាប់ជាតិឡើយការបញ្ជាដូចបានកាន់មុខតំណែងដែលមានអំណាចនៅមន្ទីរស-21 ក្នុងរយៈពេលនៃយុទ្ធតតិការតាមពេលវេលារបស់អវតកមុខដំណែងនេះអនុញ្ញាតឲ្យដូចបញ្ជាអ្នកនៅក្រមបង្គាប់ឲ្យអនុវត្ត
ប្រការងារចាំបាច់ពាក់ព័ន្ធនឹងដំណើរការនៃមន្ទីរស-21មន្ទីរស-21នេះដំណើរការក្នុងលក្ខណៈជាខ្សែសង្វាក់នៃការបញ្ជាដែលត្រូវបានបញ្ជាក់យ៉ាងច្បាស់លាស់ហើយទួលនីតិរបស់បុគ្គលិកម្នាក់ៗត្រូវបានចែងនឹងអនុវត្តចាំមកចត់បញ្ជានិងសេចក្តីណែនាំទោះជាពីដូចក្តីឬពីថ្នាក់លើរបស់គាត់ក្តីត្រូវបានដាក់ចេញ ឬបញ្ជាបន្តជាមួយនឹងចេតនានឹងការដឹងយ៉ាងច្បាស់អំពីផលវិបាកពីបញ្ជានេះហើយដោយដឹងថាបញ្ជាឬសេចក្តីណែនាំទាំងនេះនឹងត្រូវបានគោរពនឹងអនុវត្តជាប្រព័ន្ធចាត់តាំងបញ្ជានៅមន្ទីរស-21អាចមានលក្ខណៈច្បាស់លាស់ឬស្របិចសិពលជាទូទៅឬជាក់លាក់នឹងអាចបញ្ជូនទៅផ្ទាល់ឬមិនផ្ទាល់ទៅដល់អ្នកអនុវត្ត តាមរយៈរបៀបដែលខ្លួនដឹកនាំនៅស-21ដូចបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ដល់ព្រឹត្តិការណ៍នានាដែលបានកើតឡើងហើយអំពើជាច្រើនទៀតដែលអ្នកនៅក្រុមបង្គាប់របស់គាត់បានប្រព្រឹត្តឬប៉ុនប៉ងនឹងប្រព្រឹត្តអាចត្រូវបានកំណត់បានជាអំពើឧក្រិដ្ឋស្របតាមអត្តន័យនៃច្បាប់និងកិច្ចព្រមព្រៀងស្តីពីអវតកការទទួលខុសត្រូវរបស់ថ្នាក់លើ ក្នុងនាមជាអនុលេខានិងបន្ទាប់មកជាលេខានៅមន្ទីរស-21ដូចបានប្រើប្រាស់នៅការបញ្ជានិងការគ្រប់គ្រងតាមការជាក់ស្ដែងនិងតាមផ្លូវច្បាប់ទៅលើបុគ្គលិកទាំងអស់នៅមន្ទីរស-21ទូនាទីនេះដល់ឲ្យគាត់ជាអាចនៅអំណាចចេញបញ្ជាដើម្បីឲ្យអនុវត្តនៅរាល់ភារកិច្ចចាំបាច់ពាក់ព័ន្ធនឹងដំណើរការនៃមន្ទីរនេះ ក្នុងអាណត្តិរបស់គាត់នៅមន្ទីរស-21ដូចបានដឹងគួរតែបានដឹងឬបានធ្វើមិនដឹងមិនលឺដោយចេតនាចំពោះព័ត៌មានដែលចងអល់បង្ហាញយ៉ាងច្បាស់ថាអ្នកនៅក្រៅមកគាត់របស់គាត់បានប្រព្រឹត្តឬបំរុងនឹងប្រព្រឹត្តបលល្មើសដោយព័ត៌មាននៅក្នុងដីការដំណោះស្រាយនេះអំពើទាំងនេះអាចត្រូវបានកំណត់ជាបទឧក្រិដ្ឋដែលស្ថិតក្នុង យុត្តាធិការរបស់អវតកដោយសារខកខានមិនបានចាត់វិធានការសំស្របនិងចាំបាច់នានាដើម្បីទប់ស្កាត់ការប្រព្រឹត្តឧក្រិដ្ឋកម្មឬដាក់ទណ្ឌកម្មចំពោះចារីនៃអំពើខាងក្រោមដូចខកខានមិនបានអនុវត្តនៅកាតព្វកិច្ចរបស់គាត់ក្នុងការគ្រប់គ្រងប្រកបដោយប្រសិទ្ធភាពលើអ្នកនៅក្រុមមកគាត់របស់គាត់ការរៀបចំផែនការ ដឹកបានចូលរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់នៅក្នុងដំណើរការរៀបចំឬការដាក់ឲ្យដំណើរការនៅគម្រោងដែលឈានទៅដល់ការបង្កើតមន្ទីរស-21ដោយដឹងថាសកម្មភាពនៃមន្ទីរនេះនឹងคล้ายជាអំពើឧក្រិដ្ឋម្យ៉ាងវិញទៀតនៅពេលដែលមន្ទីរនេះបានបង្កើតដូចបានរៀបចំផែនការឧក្រិដ្ឋកម្មជាក់លាក់នានាដែលត្រូវបានប្រព្រឹត្តជាមួយនឹងចេតនាថាឧក្រិដ្ឋកម្មទាំងនេះត្រូវតែប្រព្រឹត្ត ការញញងក្នុងនាមជាអនុប្រធានជាប្រធានមន្ទីរស-21នឹងក្នុងនាមជាសមាជិកសកម្មរបស់បកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាដូចបានជំរុញនិងលើកទឹកចិត្តបុគ្គលិកនៅមន្ទីរស-21ឲ្យប្រព្រឹត្តបទឧក្រិដ្ឋកម្មផ្សេងៗដូចបានព័ត៌មានក្នុងដីការដំណោះស្រាយនេះតាមរយៈការណែនាំការបង្រៀនជាទ្រឹស្ដីនិងមានគៀននយោបាយរបស់បក នឹងប្រគល់ជាភារកិច្ចដល់ពួកគេក៏ដូចជាតាមរយៈវត្តមានរបស់គាត់នៅកន្លែងកើតហេតុនឹងការចូលរួមរបស់គាត់នៅគ្រប់ទិដ្ឋភាពទាំងអស់នៃដំណើរការមន្ទីរស-21ការដឹកនាំនិងការចូលរួមរបស់ដូចគឺពិតជាកត្តាចម្បងក្នុងការធ្វើឲ្យមន្ទីរស-21មានដំណើរការហើយបង្ហាញអំពីចេតនាក្នុងការដាក់ឲ្យបុគ្គលិកនៃមន្ទីរនេះប្រព្រឹត្តបទឧក្រិដ្ឋ ដោយបានរៀបរាប់ខាងលើការជួយនិងការជំរុញមនុស្សនៅក្រុមអង្គរបស់ដូចគោរពនិងកោតខ្លាចអំណាចរបស់គាត់ហើយនៅគ្រប់កម្រិតនៃដំណើរការរបស់មន្ទីរស-21ដូចដល់ជំនួយជាក់ស្ដែងការលើកទឹកចិត្តឬការគ្រប់គ្រងផ្នែកស្មារតីរបស់ពួកគេការជួយនិងការជំរុញនេះបានរួមចំណែកយ៉ាងសំខាន់ដល់ការប្រព្រឹត្តឧក្រិដ្ឋកម្មនានាដោយបានរៀបរាប់នៅក្នុងនៃការដំណោះស្រាយនេះ
Chương ni tới tiết, đức bản đăng dạng cho bác thả. Tổng vơi rồi bác quát, nâng chuộc, nâng chuối đo ca bộ phật, nếu ưu cất cảm tiền ni. Hai đức, có bản đăng ông bi thiếp xong xâm khăn, nâng đăng ông bi chê thần á rồi bác trả rây phòng đài. Phần này tỷ bầy, sẽ kết đây xâm rạch. Chính là tập hòa, nơi ca sướp xúa, căng nghịch yếu hai đức, thời bán mình chút mau chùm nôm chùm rẻ, nơi chùm phố mục, ông chùm nôm chùm rẻ xa la nằm bốn. Này, ông chùm nôm chùm rẻ vi xa mánh, không tờ la ca Campuchia. Hai thời bán chọt bà can thả, tam ra dịa, ông bơ xa cắm, nâng, á cam ra bọc luôn, nơi tì krong phòng bình, nâng, lơ tất đây Campuchia, không chờ lọc ngay tì đập bằng bờ khai mê xa, chân nam mà bọn bùm bùa rơi chất sạp rám. Rồi hốt đã thay tì bà mùi khai mẹ cà rá chân nam mà bọn bùm bùa rơi chất sạp bùm bùn. Không thả nạ chí ảnh ụ lệ khá, nâng rư chí lệ khá môn tì xô mập hơi mùi. Bàn riêp chóm phai nạ cá, bàn nhu nhung oi bà bật, bàn bình chìa, bàn bà bật bát ụ cất đôi kháng kram. Bàn chùi nâng chùm rùnh đòi chá rây nây bát ụ cất tiếng ni. Rư chí nẹ tù tù khó trời không niêm chì mê cao. Mùi ụ cất tạ cám bà chàng nâng mù xịt đáy miền. Cả thơ mù khiếp, cả xâm lắp rung kia, cả thơ ở tây chi tiết có, cả đạc nông bần tì khủng kháng, cả thơ tiêu đơn nặng cắm, cả rùm lốp lớp lớp hết, cả thơ tốc bốc một nánh, đòi mù là hai đường dụ bái, ông tớ ám nụ sát hóa xanh xanh tiền. Bọn ổ cực đầy miền chay. Ông làm chi thầm rạ, mình tích đầy miền bánh hà bánh hà bộ bài phía xa bà răng. Chính, chính được đối với là an và to trọng. Bắt ốc rất đầy miền trái, nâng toàn tiết tố tam miền trá pram, miền trá mà phây bầm buồn thầm mấy, nâng miền trá xam sắp bầm buồn thầm mấy, nâng bắp sẽ bị cáp bằng cáo, ông chúng tôi chúng rèo vi xa mánh, không thể là ca Campuchia. Làm bây cắt sẽ đầy, ốc rất tạc cam đại bàm bảo rất lãng, nâng không rõ dạ ca, nâng Campuchia bảo chia thập tài. ពីការបំពៀនបៀនយ៉ាងធ្ងន់ធ្ងរលើអនុសញ្ញាទីក្រុងហ្សឺណែវចុះថ្ងៃទី12ខែសីហាឆ្នាំ1944ដែលមានការធ្វើមនុស្សឃាតដោយចេតនាការធ្វើទារុណកម្មឬការធ្វើបាបដោយអមនុស្សធម៌ការបង្កដោយចេតនាឲ្យមានរបួសធ្ងន់ធ្ងរឬឲ្យមានការឈឺចាប់ដល់រាងកាយឬសុខភាពការដកហូតដោយចេតនា ពីឆ្លើយសឹករជនស៊ីវិលនៅសិទ្ធទទួលបានការកាត់ទោសដោយយុត្តិធម៌ការឃុំខ្លួនជនស៊ីវិលដោយខុសច្បាប់បទឧក្រិដ្ឋដែលមានចែងនិងផ្ដន់ទោសតាមមាត្រា 6 មាត្រា 29 ថ្មីមាត្រា 35ថ្មីនៃច្បាប់ស្តីពីការបង្កើតអង្គជំនុំជម្រះវិសាមញ្ញក្នុងតុលាការកម្ពុជានិងបីកាត់សេចក្តីឧក្រិដ្ឋកម្មដែលបានប្រព្រឹត្តឡើងនៅក្នុងរយៈកាលនៃកម្ពុជាប្រជាធិបតេយ្យ 3. ការរំលោភបំពានលើក្រមព្រំតាន់ឆ្នាំ 1956 ដែលមានបទមនុស្សឃាតគិតទុកជាមុនមាត្រា 501 និង
mitra pram roi pramoy. Bot tirunakam, mitra pram roi. Da chi bot la muh min chai, nung pram tito, ta mitra bay thmai. Mitra ma phai prambun thmai. Mitra sam sa prambun thmai. Nei chi bap srei vika bang kail, ay min ong chum dum chum rea, vi samayin khnong tala ka Kampuchea. Nam bay kat sik day ukratakam, lai ba praprat lai, khnong ra yak kao, nei Kampuchea prachea thapa tay. Sum anh chơi Monsieur le Président, je demande la parole au nom de la Défense et au nom des pouvoirs que vous tenez de la règle 85. Du règlement intérieur. Le président veille au libre exercice des droits de la défense. Nous venons d'entendre la lecture de 150 paragraphes de l'ordonnance de renvoi. La défense souhaite que l'on donne également lecture des 10 paragraphes qui apparaissent à décharge de l'accusé. Faute de quoi, cette lecture serait une lecture uniquement à charge et nous ne serions pas dans le cadre d'un procès équitable. Nous demandons donc la lecture des paragraphes 162 à 171 de l'ordonnance de renvoi. Je vous remercie, Monsieur le Président. ជំនុំជម្រះប្រកាសបន្តដំណើរការសកម្មភាពរបស់យើងតទៅទៀតហើយមុននឹងដំណើរការកិច្ចនីតិវិធីបន្តបន្ទាប់អង្គជំរះសូមប្រកាសថាអង្គជំរះសម្រេចច្រានចោលនៅសំណើរបស់មេធាវី
François Roux ដែលជាមេធាវីកាពីក្តីសូមឲ្យអាននៅបទចោតប្រកាន់ដែលមានកថាខណ្ឌពី162រហូតដល់271ដែលពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងអត្តសញ្ញាណអត្តចរិតរបស់ជនជាប់ចោតនិងស្ថានភាពផ្នែកខាងចិត្តសាស្ត្ររបស់ជនជាប់ចោតនេះដោយហេតុមាន4ដូចខាងក្រោមនេះទី1នៅក្នុងវិធាន989ស្ទួនបានចែងថាអង្គជំនុំជម្រះរដ្ឋដំបងប្រកាសបើកសមាការលើអង្គសេចក្តីប្រធានអង្គជំនុំជម្រះរដ្ឋដំបងបង្គាប់ឲ្យកឡាវិជីអាននៅបទចោតប្រកាន់ប្រឆាំងនឹងជនជាប់ចោតនឹងអាចបង្គាប់ឲ្យកឡាវិជីអាននៅការវិភាគអង្គហេតុនៅក្នុងដីកាបញ្ជូនរឿងទៅជំនុំជម្រះទី2គឺនៅក្នុង89ស្ទួន2ចែងថាជនជាប់ចោតឬមេធាវីរបស់ជនជាប់ចោតអាចធ្វើការឆ្លើយតបដោយសង្ខេបប្រឆាំងនឹងការចោតប្រកាន់បានហេតុផលទី3អំពីការលើកឡើងអំពីអត្តចរិតនិងការវិភាគផ្នែកចិត្តសាស្ត្ររបស់ជនជាប់ចោតវាមិនមែនជាផ្នែកនៃការវិភាគអង្គហេតុនៃការចោតប្រកាន់ទេទី4នៅក្នុងលិខិតស្តីសម្រេចណែនាំអំពីកម្មវិធីជំនួយជំរះត្រង់ចំណុចទី 9.1 អង្គជំនួយជំរះសាលាដំបងបានរៀបចំនៅអង្គហេតុនិងព្រឹត្តិការណ៍នានាដើម្បីធ្វើសកម្មការនៅក្នុងនោះអង្គជំនួយជំរះសាលាដំបងបានកំណត់នៅបញ្ហាចុងក្រោយដាក់ថាបញ្ហាតាក់ទងទៅនឹងអត្តចរិតរបស់ជនជាប់ចោតគឺជាព្រឹត្តិហេតុមួយដែលត្រូវធ្វើដោយឡែកហើយធ្វើចុងក្រោយគេបង្អស់នៃដំណើរការសមរការនេះអញ្ចឹងអង្គជំនះលាត់ដបងបានរៀបចំនៅការវិភាគថ្លឹងថ្លែងគឺរិះរកគ្រប់មធ្យោបាយដើម្បីភាពត្រឹមត្រូវភាពយុត្តិធម៌នៃដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅចំពោះសមរការនេះមុននឹងបន្តទៅទៀតគឺដល់កិច្ចដំណើរការប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងដំណើរការនីតិវិធីធ្វើសេចក្តីសន្និដ្ឋានសង្ខេបដែលធ្វើឡើងដោយសហប្រញ្ញាមុននឹងចាប់ផ្ដើមដោយសារហេតុផលពេលវេលាមានបញ្ហាខ្លីអញ្ចឹងគឺអង្គជំរះសូមសួរទៅសហប្រញ្ញាថាតើលោកអាចឡើងធ្វើដូចសន្និដ្ឋានសង្ខេបអំពីចោតប្រកាន់ចំពោះជនជាប់ចោតដោយអនុលោមតាមវិធាន89ស្ទួន2បានដែរឬទេនៅពេលនេះសូមអញ្ជើញចាសសូមអរគុណលោកប្រធានហើយសូមគោរពអង្គសាវនាការទាំងមូលដោយប្រឡេកតើមើលពេលវេលាឃើញថាម៉ោង3ជាងហើយដែរហើយបើតាមវិធាន89នោះហើយនឹងអ្វីដែលអង្គជំរះអនុញ្ញាតឲ្យខាងសហប្រញ្ញារយៈពេល2ម៉ោងខ្ញុំគិតថារយៈពេលនេះគឺថាច្រើនណាស់បើសិនជាយើងធ្វើឥឡូវហ្នឹងគឺថាវាអាចពន្យាររហូតដល់ម៉ោង5ជាងអញ្ចឹងប្រសិនជាអាចគឺយើងអាចទៅធ្វើចាប់ដើមនៅពេលព្រលឹមបានទេអានេះជាសំណពររបស់ខាងខ្ញុំចា៎មើលទៅបោះព្រះញ្ញាគេឈន់ជាមួយវិភាកនោះដដែលណាគាត់ថាខ្ញុំឈន់តែព្រះនឹងលឺឃើញដូចគ្នាខ្ញុំស្ដាប់ទៅបោះស្ដាប់ដែរ
bản tỏ bị sát đập nơi sân đồng bố rồi bỏ xã bị nhá đại bàn lực lãng xong ông giám đốc bị chà ná lưu bị lìa đại nâng vừa sắc đầy sân đồng thang thân khép ông bị bọt chọt bạc cánh để trời trong đại bị lìa dũ hồi tí bí cứ chia viên nơi khăn ông ca đồng đào ca bởi phật tớ bẹ cân đà tì hồi ông giám đốc bàn dù lưu xâm lạ ní hồi ông giám đốc xâm lạch thà thay ní xâm lạ xạ bà ca cứ trời phạ trầm ní đời lược từ bản to xã Mà Na Ca nơi tháng ngày sai tiết thầy có xong ơi anh nói rằng một tí khung kháng nôm chôn chọp cháu từ căn một tí khung kháng vinh hay tháng ngày sai bằng cọp ơi nôm chôn chọp cháu một căn xã Mà Na Ca ní ơi bàn môn mong bùm bùn hay phía kỳ đầu tây tiết đường xa thiên đại chân có đối chứng nó đáy đại trâu ảnh chương châu ruộng sạm nà ca cư xông ảnh chương một căn tí ní ôi bàn môn mong vầm buồn đâm bây dương đâm nà ca bàn to sạm nà ca to tử tiết.